O Benrhyn Deidreth, i ni nawr yn troi i gyfeiriad y Crimea a'r Moelwyn Mawr ac at ganwr a chyfansoddwr arall. A dan wir, o'ch croeso cynnes rwan, dwi'n gwybod y gnewch chi i'r trwbadŵr o Dan Grisia, Guy Toms, ac yn ymuno efo fo y ffidlwr anhygol sydd wedi gwneud i gartra yn y bal yma, Billy Thompson. Diolch yn fawr iawn chi. Dyn ni am ganu can teyrnged un o arwyr Sir Feirionnydd a'i enw fo oedd Ellis Humphrey Evans. Heddwyn i bawb arall. Ac yn y darn offernol, mae Billy mynd i drio bortreadu hyn llefa y rhyfaldy cyntaf ar y ffideo. Felly, dyma ni, Ellis Humphrey Evans. Diolch. Saith yn haws fynydd Sir Feirionnydd. Roedd Ellis Humphrey Evans yn bugeilio ar mynydd. Roedd o'n dipyn o far, caru'n merched ar ddyfro. Sŵn Rhenafon prysor oedd yr awen i'r dyfo. Mae'r more oer o chwefro. Daeth dyn o'r orfodaeth at y ffarm. A pharch a tent bob bach i'r ryfal roedd rhaid mynd bob un cam. Felly ffwrdd o foel ar pôl i ymuno ar batalion. Hyfforddi fo i ymladd yn lleffon roedd ganddo ŵn. Roedd o allan o'i gynhefin, allan o'i bro. Roedd cadw pen ar bapur, roi'r hyddid iddo fo. Soedd y swyddogion a'r sarjant gweiddi yn ei glys. Am farfon i'r iaith yn nefoedd. Y holl anegw, ei awen oedd yn gryf a byw yn dys. Felly penaf yn ei hogia, da chi'n barod ac yn iach i hwylio i wlad arall a cwffio dros eich gwlad. Mae'r gyna yn eich dwylo a mae'r gelyn ochr draw. Peidiwch ac yn hyrfu, gewch chi fedal yn eich llaw. Bydd ola o'r ffenna, yr hogian y ffosyd, i gawl o emosiyna, a hiraeth yn y pryd. Mae'r frwydr ar fi'n cychwyn, brwydr mwy ar byd, dy daw o hyn gofynwyr, rhy hwyr mae rhaid i fynd, a mewn a mwr hyn sel. O frwydriad a mwg a gyna gwych, Nesafwyd Ellis Evans. Nos cap yn eifol, mae'n colli gwaed yn sydyn. Neb yn disgwyl ble mae'r gymos, pawb yn symud ymlaen. Fan o ar ei linia, yn ei ddyrna, dim ond pryd. Meddyliodd am ei gartra yn haws fyny'r Sir Feirionnydd. Ni glywod mwy yr arfa, y sŵn y tancia trwm, dim ond sŵn Rhenafon prysor,
canu. Cwm. Diolch yn fawr.